Ymestyngiad yw darllen yn well llyfrau ar bresgripsiwn i blant o gynllun sydd wedi llwyddo ymhlith oedolion. Ers lansio'r rhaglen, mae 2.6 miliwn o lyfrau darllen yn well wedi cael ei benthyg, gyda 91% o ddarllenwyr yn dweud bod llyfr o'r cynllun wedi i helpu. Y nod nawr yw cefnogi iechyd meddwl a llesiant plant, drwy ddarparu llyfrau addas ar eu cyfer. Mae'n ystadeg yn awgrymu bod na fwy o'r bryder ac falle iselder ymysg plant a phobl ifanc yn sgil y flwyddyn yma da ni wedi brofi. Da ni'n gwybod bod 50% o bobl ifanc sydd efo problemau iechyd meddwl, bod y problemau yma wedi datblygu erbyn nhw gyrraedd 14 oed. Da ni hefyd yn gwybod bod yr rhan helaeth o'r bobl ifanc yma ddim yn cael y gefnogaeth a'r help sydd yn angenrheidiol iddyn nhw yn ddigon cynnar. A'r mwyaf da ni'n trafod o'n agored, yna gorau oll da ni'n gallu mynd i ddelio ac mynd i'r afal ar broblem. Mae'r llyfrau sydd wedi i dewis i fod yn rhan o'r cynllun yn darparu gwybodaeth, straeon a chyngor, ac maent wedi cynhyrchu ar y cyd gyda phlant a theuluoedd. Mae yna lyfrau sy'n esbonio sut i gadw'r meddwl yn iach. Rhai sy'n helpu os ych chi'n pryderu am rhywbeth. Llyfrau sy'n trafod teimladau. Ac eraill sydd yn edrych ar y byd o'n cwmpas. Teitlau sy'n helpu ddelio gyda adegau anodd. A llyfrau sy'n gefn os oes ganddoch chi gyflwr penodol. Mae'r ddarpariaeth wedi thargedu at blant rhwng 7 ac 11 oed, ac wedi ei sernio i annog plant i ddarllen gyda'i brodyr, chwiorydd a'i gofalwyr. Pan ydych chi'n siarad am bwnc lle nad oes gennych chi ddim llawer o wybodaeth yna fo, mae o yn beth da, mae llyfr yn eich arfogi chi efo gwybodaeth i gychwyn, ond hefyd mae'n eich arfogi chi efo ffordd o feddwl rhywun arall a profiad rhywun arall mewn maes nad oes gennych chi ddim llawer o brofiad eich hun. Bydd y llyfrau ar gael yn Gymraeg a Saesneg mwyn i unrhyw un allu ei benthyg o lyfrgelloedd. Gallant gael eu hargymell hefyd gan weithwyr iechyd, gweithwyr gofal cymdeithasol, athrawon, unrhyw un sy'n gweithio i gefnogi plant a theuluoedd. Ffordd mwy o pwysica da ni'n rhannu gwybodaeth efo cwsmeriaid ydy bod y staff yn dallt yn union be sydd yn y casgliad a hefyd yr effaith fydd y llyfrau'n gael ar y plant a'r teuluoedd sydd yn cael rhannu'r storïau yma. Mae staff y llyfrgell wedi arfer hefo delio efo bobl yn dod i fewn, yn gofyn bob math o cwestiynau, a hefyd os oes rhywbeth sensitif angen i siarad amdano fo, mi fyddyn nhw'n medru cymryd y bobl ac yn delio efo nhw mewn ffordd mwy preifat. Mae dros dreian o rieni plant rhwng 4 ac 11 oed y Deyrnas Unedig yn dweud i bod yn poeni am iechyd meddwl i plentyn o leia unwaith yr wythnos. Mae'r pryderon rhain yn ymddangos yn ddilys gan fod bron i 60% o blant 8 i 11 oed yn dweud i bod yn teimlo dan straen, yn drist neu'n bryderus o leiaf unwaith y mis. O brofiad personol ni fel teulu, pan gollon ni Ned, mab bach 5 oed, 5 mlynedd yn ôl, oedd y 2 fab arall yn 8 oed a 19 mis ar y pryd. A dwi'n gweld erbyn hyn, y mab ifanca yn dechrau, mae galar yn dechrau effeithio yn fwy erbyn hyn, bod yn fwy ymwybodol o beth ddigwyddodd. A mae o wedi dechrau gofyn cwestiynau eitha anodd a bod yn gallu troi at llyfr llawn lliw, yn gallu eistedd gyda'n gilydd, enghraifft y llyfr yma, Siwmper Mam yn delio gyda galar mewn ffordd hyfryd. A mi nos, eistedd ar y soffa, cael stori efo'n gilydd. Dio ddim yn neud o'n rhywbeth mawr brawychus, mae'n eistedd cael stori ac yn agor y drafodaeth neu mewn ffordd tawel, sensitif. Cyfaddefa 39% o blant 8 i 11 oed i bod nhw'n ei chael un anodd i siarad am eu teimladau neu emosiynau. Ond mae 90% o'r rhieni rhai rhwng 4 ac 11 yn cytuno bod darllen gyda'i gilydd yn ffordd ddefnyddiol o helpu i ddechrau sgwrs gyda'i plentyn. Cred elusen y Reading Agency yw bod grym darllen yn arf pwysig wrth fynd i'r afel a heriau mawr bywyd.